Chirumo chumuligiri bono tumulekira mangana ndagendeta kukolekana ase county ya Nyamira ekyombe gya Solidarity Foundation ge kubwaterana nekyombe kirikia Babosinya sibyo igobana asiri tukulia lero yana cha kyomuro bulyomo yawe chimashine ekira konye abalimi anene asensemo yogokinia obulimi bwabo gati ya bali bayikira naso moye kukolekana ase county ya Nyamira ngamo n'umuwaziri w'obulimi Lydia Mumanye unomulikito job ange agotumanya obore minabwo egete kyomogongo asobotene nkubwense ya Kenya igo yarenge omochengo omonene ase kyombe ekemo kyabangina gekoro kwa Babosinya women gegotoka asensemo yatinga ekero baba bakoigora oboya ensemo yokorosya chindagera chamogondo use asakoro kwa food processing facility koro kwa Jen Matara assistant county commissioner Kisii township ase ekeombe kia Babosinya CPO ekyo nabetengo chakie karondo mugambi igo nabotore ange abantu 400 ase ekeombe keiga omotenenere bw'ekyombe kya Babosinya Faith Onsinyo nateba chimashini ekyunchi chiko bakonya anene mono asokonyora echiro yendagera eyubagosimeka so esababu tu agorete chimashini echi neringa ekero tobwate plant production ya fresh vegetables totware chimashini chikomi chingeni chiri in such a way tokore value addition yechingeni chiriri bagachigo sareka chitoke nane nchibwate chiro chigo kotwara gochimambi omoroberi oyu nigo obagogosiro nekyombe gekoro kwa International Solidarity Foundation bakobwaterana ne serikali ye county ya Nyamira elitalia nenkoro kwa Lydia Mumanyi ndino mu chief of Soteneta Agriculture Nyamira County nta tokobate abalimi banyamira nga ase okokonyeka tigababeka abalimi baba ase ebyombe ekiagera ndori gokonya muntu oyo omobweka omulimi oyo omo etokonya abalimi bali babegete abantu baba ase ebyombe egere twaba ogokonya ababwatani abo mbarwa eira kogendera ko basira abangi nabwo elinde banyare kwegendereria ase obogima. This is first 6 months that we have been implementing our new program, and we will continue 3.5 years more. Edward Owocha oyokoligia ekerego ky'obunge bwa Kitutu Masaba narwa eirago chigosira abangina nabasae ekero araegweri bagali okoba omobunge bwensemeyo. And once I am in power, I want to promise, like the ways of funds, we will ensure that if possible, they are also allocated to such groups so that the group can use them for the right purpose of empowering themselves. Kurwase County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi.